الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى التسليم على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا وإمامنا ومعلمنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. ثم أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال المؤلف, автора аьлар йоах, رحمه الله, АллахӀ къахетам болба цунах: ويقولون ما يقوله المسلمون بأسرهم: ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، كما قال تعالى: وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Автора аьлар йоах, цар йоах, хьано, أهل السنة والجماعة болаш болча наха йоах: ما يقوله المسلمون بأسرهم, берригача бусалба наха яхаш дола хӀама йоах цар. Фуд из? ما شاء الله كان. АллахӀа дайнар хьахинна даьннад, из хьахургда. وما لم يشأ لا يكون. АллахӀа ца лайнар хьахургдац. كما قال تعالى, лакха волча Дала аьннад Къуръан чу: وما تشاءون إلا أن يشاء الله. وما تشاءون, шоана ловргдац, إلا أن يشاء الله, АллахӀа лайча мара. الشرح, комментарий яр. إن إثبات المشيئة وإثبات القدر لله جل وعلا أمر مجمع عليه. Ер АллахӀа ловш хилар сацар, лакха волча Дала цун къадар, цун кхел, цо лаьрхӀа хӀама, из сацар, جل وعلا, сий долаш лакха волча АллахӀа лаьрхӀар. أمر, болх ба из, مجمع عليه, массане барт тоабаь бусалба наха, عند عوام المسلمين, берригача бусалба наха, простой бусалба наха, وعلمائهم, дийшача бусалба наха, كبيرهم, цар воккхачунна, وصغيرهم, царех зӀамигачунна. وهذا من الأمور التي اتفقت عليه الفطر والعقل. Сага природа, сага хьаькъал а барт да укх хӀаман тӀа. АллахӀа лайнар хургдолаш хилари, АллахӀа ца лайнар хургдоацаш хилари. وأدلة الشرع, шарӀан адиллаташ а, бусалба наьха хьаькъал, нийса дола хьаькъал а, нийса йолаш йола природа а цхьатарра барт я укх балха тӀа. فكيف ينكر مثل هذا, мишта инкарло дергда цу мо долча хӀаман духьал, мишта варгва АллахӀа лайнар хьахургда, АллахӀа ца лайнар хургдац яхаш долча хӀамах духьал вала йиш яц саг. لكن هل يوجد من ينكر مشيئة الله؟ ТӀаккха цхьаккха саг вий, АллахӀа лов лац, лац аьнна оалаш, цун хӀама лац аьнна оалаш, машиӀат дац цун аьнна оалаш, хӀама лар дац аьнна оалаш? نعم, ва йоах. هناك من يقيدونها. Цун ограничени еш нах ба. Талха нах. ويجعلون للإنسان مشيئة خارجة عن مشيئة الله. Сага ший желани, АллахӀа желани йоацаш, цун лайна доацаш, сага шийна ла йиш я хӀама йоах цар. وهؤلاء هم القدرية, къадария яхаш йола тоаба я, المعتزلة яхаш тоаба я из. وغيرهم, кхыбараш ба. وهذا ضلال, ер тиллар да, хӀана аьлча АллахӀа ца лайча цхьаккха лар дац. وهذا ما دعا شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله أن يقول فيهم. Царгахьа фу ала деза аьннад Ибн Таймиятас: إنهم لا ينفكون عن الشرك. Ширках дӀакъасташ бац, ширках хьакъасташ бац уж нах. Ширках хьакъаста бац уж ала деза царех йоах. ويدخل الشرك في توحيد الصفات. АллахӀа куцех, куц кхы тара да аьлча хьадоагӀа ширк. كما يدخل في توحيد العبادة. Ӏибадат АллахӀ воацачоа де йиш аьлча, де йиш да аьнна хетача хьадоагӀа ширк. ويدخل في توحيد الربوبية. АллахӀ воацаш кхы Рабб ва, бӀаргагуш, кхоабаш, рузкъа луш ва аьлча, цига а хьатӀадоагӀа ширк. Кхы оагӀорахьа хьатӀадахьа йиш йолаш да из. وهم لا ينفكون عن الشرك. Ширках дӀакъастац уж нах. في هذه الأمور الثلاثة, цу кхаь балхагахьа ширк ду цар, АллахӀа ца ловш кхычунна ла йиш я аьнна цар аьлча. وقد قال الله جل وعلا, лакха волча Дала ше ма аьннадий: وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Шоана ловргдац АллахӀа ца ловш. Значит, АллахӀа кара да, сага лар, ца лар АллахӀа кара да. أي أن العباد لهم مشيئة. Цар йоах, лаьшта Дала хьакхеллача наха царна лар да. ولكن مشيئتهم بعد مشيئة الله. Бакъда АллахӀа адамашта лар да, бакъда АллахӀа лайча мара ловргдац адамашта, из йоах ахӀлу сунна болча наха. جل وعلا, сий долаш лакха волча. فلا يقع شيء إلا بعد أن يأذن الله. АллахӀ Дала пурам ца делча, цхьа хӀама хьахилац. Сага лайнадар аьнна, кхычоа лайнадар аьнна, АллахӀа ца лайча, цхьа хӀама хьахилац. Цун пурамца мара цхьаккха хӀама хьахилац. قال المؤلف, тӀаккха йоах авторо: ويقولون لا سبيل لأحد أن يخرج عن علم الله. Цхьаккха сага никъ бац АллахӀа Ӏилманах чура аравала. То есть АллахӀа ца ховш цхьа хӀама хьахила никъ бац. ولا أن يغلب فعله وإرادته مشيئة الله. Саго хьадеш дола болх, саго хьадеш дола хӀама а, цу сага ловш дола хӀама а, лакха волча АллахӀа лайнача хӀаманах арадала йиш яц. АллахӀа лайча мара хила йиш яц. ولا أن يبدل علم الله, Даьла Ӏилма хувца йиш яц, цунна ховча тайпара мара хила йиш яц хӀама. АллахӀа заранее хов хургдар, цунна ховча тайпара мара хила йиш яц хӀама. فإنه العالم, АллахӀ массадола хӀама ховш ва, لا يجهل, цунна ца ховш цхьа хӀама дац, ولا يسهو, цунна из бицлуш цхьа хӀама дац. والقادر, хӀаман тӀа, массадолча хӀаман тӀа низ кхоачаш ва из, لا يغلب, цу лакха волча АллахӀах цунна хӀама котдаргдац, цунна хӀама тӀехдаргдац, цунна сайнар хьахургдац. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.